Peb Hmoob nyob rau teb chaws Nplog no, hnub no yog hnub thib 25 lub 10 hli ntuj xyoo 2020 no, peb tab tom sau nplej na. Peb tab tom sau nplej, kwv nplej rau saum uas tsheb, yog thauj mus tsev na, tsam lub ntuj phem, ntuj tsis zoo na. Ntuj twb dub dub lawm, ntuj twb npaj siab yuav los nag, mas kwv nplej los rau saum tsheb, muab tsheb thauj mus tsev. Mus txog tom tsev mam li xuas cav ntaus tom tsev na. Cov tsheb 31 no muab nws thauj mus tso tom tsev. Ib pab tseem hlais puag nram no na. Cov no coob tas zog na. Kuv muab rub los ze no xwb, qhov no nrad kab ces deb li ntawm 100 mev na. Kuv muab rub los ze ces luaj li no xwb. Mas deb kawg no nrad no. Deb kawg. Ntuj twb pib dub lawm, ntuj twb pib los nag. Tsis paub tias yuav los nag lub sij hawm twg tsis paub li na. Nplej siav nplej qaug tas zog lawm. Cov neeg tam sim no cov Nplog ntiav peb Hmoob hlais nplej. Ib hnub no yog 80 txhiab na. Ntuj yuav los nag thiab Nplog maj tas zog, Nplog ntiav kim tas zog na. Cov Nplog twb hlais tag yog ib nrab nkaus, tshuav qhov me ntsis ntawd xwb tej zaum tsaus ntuj lawv hlais tag lawm. Ho tshuav cov nyob rau ces tom no mas xyov yog thaum twg mam hlais tag thiab na, tsam tsis yeej li lub ntuj na. Pab no lawv tuaj sau tus thaub laus Nplog no lub liaj. Cov nplej no mas pab no mas liaj me ais no xwb tiag, sau tau muaj ob hnub peb hnub no diam. Txij li qhov no xwb tiag, me ais xwb. Qhov nrad yog thaub no li thiab tab sis mas qhov nrad lawv maum rau, lawv muaj nws ib tug hlais lawm. Qhov no na, qhov nram tiaj nrad yog tus thaub uas kuv thaij ntawm no rau nej sawv daws saib na. Qhov nrad thiaj yog nws li os. Ho qhov uas kuv thaij ntawm no rau nej qhov no mas yog nws tus vauv li na. Nws tus vauv li, ces nws thiaj li tuaj nyob rau saum lub pawv nplej saum no, kom pab no kwv los mus rau nws pawv na. Nplej me ais no xwb tiag, txij ntawm thaub ntawd tom ntej zog tom no, txij ntawm thaub ntawd tom ntej zog tod, los mus rau ntawd, los mus rau qhov nyuag tod plaj ntawd tod xwb, rau qhov nyuag tim no xwb tiag. Pab no sau tau ob hnub no yog na, yog lawv tsis ua tiag tiag tej zaum ntshe peb hnub thiab os. Plaub leeg diam, sau tau khi ib hnub, sau tau ob hnub no, sau tsis tag na. Muaj txog yeej tsis rau siab thiab thiaj li tsis tag sai na. Yog rau siab mas tsam no tej zaum yeej tag lawm thiab. Tseem tshuav txij ntua kiag ntawm no na, no mus rau tom no Nqis mus rau qhov tiaj hauv.